Хәйерле сәғәттә эфирда Ишембай яңылыҡтары студияла биләмәһенә. Бүгенге сығарылыштың төп темалары хакында ҡыҫҡаса. Ишембайҙа беренсе тапҡыр Үҫеш траекторияһы форумы үтте. Ҡала һәм райондың 42-нсе янғын часы хеҙмәткәрҙәре Һайран ауылы советы биләмәһенә ҡараған ауылдарға сираттағы рейдҡа сыҡты. Үҙәк район дауаханаһына күсмә фельдшер-акушерлыҡ пункты ҡайтарылды. Муниципаль районда Торатау геопаркы сектарын билдәләү буйынса экспедиция ойошторолдо. Күптән түгел Ишембайҙа беренсе тапҡыр Үҫеш траекторияһы форумы үтте. Унда ҡала һәм район мәғариф учрежденияларының 70-тән ашу өлкән класс уҡыусылары студенттар ҡатнашты. Сара сиктәрендә лекциялар, мастер-класстар һәм тематик майҙансыҡтар ойошторолдо. Форум йәштәрҙең һәләттәрен асыу, лидерлыҡ сифаттарын үҫтереү, уларға яңы офоҡтар күрһәтеү маҡсатынан үткәрелде. Бөгөн 5 сәғәт дауамында йәштәр өсөн төрлө сессиялар ойошторолдо. Унда улар төрлө темаларға аралаша алды. Беҙ йәштәргә төрлө олимпиадаларда, форумдарда ҡатнашырға мөмкинлектәре барлығы тураһында һөйләнек. Был форум киләһе йылдарда ла ойошторолор. Унда ҡатнашырға теләүселәрҙең һаны тағы ла артыр. Йәштәр әүҙемләшер, башҡа ошондай мөһим сараларҙа ҡатнашыр. Башҡортостан, Рәсәй кимәлендә муниципаль районыбыҙҙы лайыҡлы күрһәтә алырҙар дип өмөтләнәбеҙ. Форумда шулай уҡ Башҡортостан Республикаһы Йәштәр сәйәсәте лигаһы вәкилдәре лә ҡатнашты. Улар йәш ишембайҙарға бизнес, финанс грамоталылыҡ, волонтерлыҡ хәрәкәттәре тураһында һөйләне. Сара һуңында Йәштәр сәйәсәте лигаһының Ишембайҙағы бүлексәһе барлыҡҡа килде. Һаҡланғанды Хоҙай һаҡлар. Ҡала һәм райондың 42-нсе янғын часы хеҙмәткәрҙәре йыл әйләнәһенә граждандарҙың янғын хәүефһеҙлеге ҡағиҙәләрен үтәү-үтәмәүен контролдә тота. Ошо көндәрҙә улар Һайран ауылы советы биләмәһенә ҡараған ауылдарға сираттағы рейдҡа сыҡты һәм хәүеф төркөмөнә ҡараған ғаиләләрҙең өйҙәрен тикшерҙе. Артабан киләһе яҙмала. Муниципаль районда Һайран ауылы советы биләмәһе иң ҙурҙарҙан һанала. Унда 3000-дән ашыу халыҡ йәшәй. Бөгөн Һайран ауылы советында 46 күп балалы ғаилә иҫәпләнә. Шуларҙың 34-ы имен булмаған ғаиләләр исемлегендә. Ауыл советы хакимиәте башлығы әйтеүенсә, бындай ғаиләләр айырыуса контролдә тотола. Төрлө бәлә ҡазаларҙан иҫкәртеү маҡсатында янғын һағы, клуб, мәктәп, ауыл советы хакимиәте хеҙмәткәрҙәре, ҡатын-ҡыҙҙар советы ағзалары менән берлектә бындай ғаиләләр менән әүҙем эш алып барыла. Был юлы 42-нсе янғын часы хеҙмәткәрҙәре менән янғынға ҡаршы иҫкәртеү рейды ойошторолдо. Һәр бер ауыр булған, социаль ауыр булған ғаиләләр беҙҙең көн үҙәгендә тора. Бигерәк тә көн торошо боҙолоп киткән саҡта беҙ уларға контролде тағы ла нығыраҡ көсәйтәбеҙ. Бына бөгөн дә көн һыуыҡ булыуына ҡарамаҫтан, көн аяҙ, һыуыҡ, но ул беҙгә тағы ла контролде көсәйтергә өндәй. Сөнки был ваҡытта мейес яғыуҙар көсәйә, электр приборҙарын актив ҡуллана башлай халыҡ. Шул ваҡытта беҙ бигерәк тә контролдә ошондай ғаиләләрҙе тотабыҙ. Пожар извещательдәре беҙҙең 100-гә яҡын урынлаштырылды. Бигерәк тә бына ошо социаль насар булған ғаиләләргә, ялғыҙ йәшәгән ҡарт кешеләребеҙгә һәм шулай уҡ йәш тыуған балаларҙың барлыҡ ғаиләләрендә лә беҙҙең извещательдәр ҡуйылған. Был көндө Һайран, Яңы Әптек, Бәләкәй Мәҡсүт ауылдарында 10-дан ашыу ғаилә тикшерелде. Янғын часы хеҙмәткәрҙәре әйтеүенсә, был йорттарҙа янғын хәүефһеҙлеге ҡағиҙәләрен боҙоу осраҡтары күҙәтелә. Основной әйткем килә инде по пожарной безопасности. Проводкалар иҫке, дома в плохом состоянии, в основном мейес яғалар. Мейес яғалар соблюдать итмәләр противопожарный режимды. Мейесләр алдында тимерләр юҡ специальный. То есть мейесләре һыланмаған. Шунан инде шуңа ла беҙҙең пожарлар күп сыға. В основном ҡыш көннәрендә, бына һыуыҡлар етте, һыуыҡ көннәрендә. Янғын часы хеҙмәткәрҙәре күп балалы имен булмаған ғаиләләр, яңғыҙ йәшәүселәр, оло йәштәгеләр йәшәгән йорттарға ут сығыуҙы иҫкәртеүсе ҡоролмалар ҡуйҙы. Ауыл халҡы менән аңлатыу эштәре алып барды. Талаптарҙы үтәү, етешһеҙлектәрҙе бөтөрөү тураһында иҫкәртеү ҡағыҙҙары тапшырҙы. Һүндерелмәгән тәмәке төпсөгө, ут менән хаҡһыҙ эш итеү, янғын хәүефһеҙлеге ҡағиҙәләрен боҙоу арҡаһында күп осраҡта ғаиләләр торлаҡһыҙ ҡала, ғүмерҙәр өҙөлә, күрше-тирәгә зыян килә. Янғын һүндереүселәр кәңәш итеүенсә, бөгөн иһә һәр йортта ут сығыуҙы иҫкәртеүсе ҡорамалдар ҡуйыу айырыуса мөһим. Тап ошондай ҡоролмалар көтөлмәгән бәлә ҡазаларға юл ҡуймай. Ошо көндәрҙә иһә Этҡол ауылы биләмәһенә ҡараған ауылдарҙа ваҡытында иҫкәрткән ҡорамалдар 2 йортто көл-күмергә әйләнеүҙән һаҡлап ҡалды. Биләмәһенә, Илназ Бикҡужин, яңылыҡтар сығарылышы.
Ошо көндәрдә муниципаль районыбызга күсмә фельдшер-акушерлык пункты кайтарылды. Ул авыл ерләрендә тәүге медицина-санитар ярдәме күрһәтү өсөн тәгаенләнгән. Табиптар белдереүенсә, унда шулай ук өлөшләтә диспансер тикшереүе үтергә лә мөмкин буласак. ПАЗ автобусы базаһында урынлашкан пунктта беренсе ярдәм күрһәтү өсөн барлык медицина ҡорамалдары ла бар. Был ФАП региональ программа буйынса бирелде. Уның хакы 7 миллион һум тәшкил итә. Күсмә ФАПтың эсендә диагностикалау һәм дауалау ҡорамалдары бар. Киләсәктә бәләкәй ауылдарға, ФАПтары булмаған ауылдарға сығыу планлаштырыла. Уның ауылдарға сығыу графигы Ишембай район Үҙәк дауаханаһының рәсми сайтында һәм гәзит биттәрендә бирелеп барасак. Әйткәндәй, республикаға барлығы 13 күсмә фельдшер-акушерлык пункты ҡайтарылған. Муниципаль районда Торатау геопаркы сиктәрен билдәләү буйынса экспедиция үтте. Уның сиктәрендә рус географияһы йәмғиәте ағзалары, галимдар, экологтар, туризм өлкәһендәге белгестәр, муниципаль район хакимияте вәкилдәре ҡаргиҙәрҙәрҙә, шихандар һәм уларға яҡын урынлашҡан билдәле урындарға сәйәхәт ҡылды. Тулыраҡ киләһе яҙмала. Торатау геопаркы сиктәрен билдәләү маҡсатын ҡуйған тәүге экспедиция маршруты 180 километрға һуҙылды һәм ул 3 көн дауам итте. Тәүге өлөштә муниципаль район хакимияте вәкилдәре ҡатнашлығында түңәрәк өҫтәл ултырышы үтте. Унда экспедицияла ҡатнашыусылар 230 миллион йыл элек башҡа шихандар кеүек үк тропик диңгеҙҙә һуңғы палеозой риф массаларынан барлыҡҡа килгән Торатауҙың тарихи, археологик, геологик ҡиммәте тураһында һөйләне. Пермь осоронан ҡалған мәрйен рифтары, ҡабырсаҡтар, балыҡ һәм йәнлектәр ҡалдыҡтары менән таныштырҙы. Различные раковины, раковины наутилоиды, раковины брахиопод, головоногих моллюсков в большом количестве проживали в этих коралловых рифах. Икенсе көндәрҙә иһә экспедиция ағзалары ҡаргиҙәрҙәрҙә район буйлап сәфәргә сыҡты. Хажы мәмерйәһе, Күп ҡарауыҡ шарлауығы, Ҡалимусҡан ҡаяһы, Һайран ауылы эргәһендәге мәмерйәләргә, Торатауға экскурсия ҡылды. Ғөмүмән, муниципаль районыбыҙҙағы бай тәбиғи ҡомартҡылар геологик, биологик йәһәттән өйрәнер өсөн байтаҡ мөмкинлектәр аса. Цель экспедиции. Бүгенге экспедициябыҙҙың төп маҡсаты Ишембай районында урынлашҡан тәбиғәт һәйкәлдәре буйлап сәйәхәт ҡылыу. Ә улар бында бик күп: күлдәр, шишмәләр, сығанаҡтар, мәмерйәләр, тауҙар, тарлауыҡтар. Шуныһы ҡыҙыҡлы, уларҙың һәр береһе ниндәйҙер легенда, тарих һаҡлай. Һәм беҙ ошо ҡомартҡыларҙы, уларҙы саф килеш киләсәк быуынға еткерергә тейешбеҙ. Передавать новому поколению. Буласаҡ Торатау геопаркы биләмәһен өйрәнеү, тереклек, үҫемлектәрҙе тикшереү эштәре 2 йыл дауамында барасаҡ. Ғөмүмән, ер йөҙөндә донъяуи геопарктар 150-нән ашыу. Улар Ҡытай, Европа, Латин Америка илдәрендә урынлашҡан. Әгәр ҙә беҙҙә яңы геопарк булдырылып, ул ЮНЕСКО-ның айырым һаҡланған мираҫ объекттары исемлегенә ингән осраҡта, Торатауҙың туристик йөҙө нығыныр, яңы эш урындары барлыҡҡа килер. Ғөмүмән, Торатау бөтә донъяға танылыр тигән ышаныс туа. Милә Мәзитова, Артем Наговицин, яңылыҡтар сығарылышы. Сәләмәт ҡатын-ҡыҙ киләсәгебеҙ нигеҙе. Ошондай девиз аттында муниципаль район хакимияты ҡарамағындағы ҡатын-ҡыҙҙар советы ағзалары акция ойошторҙо. Уның төп маҡсаты әсәлек ҡиммәттәрен нығытыу, ҡатын-ҡыҙҙың һаулығын һаҡлау. Был йәһәттән киләсәктә мастер-кластар, тренингалар, лекциялар, осрашыуҙар һәм башҡа ҡыҙыҡлы саралар үткәреләсәк. Проект муниципаль районда демографияны нығытыуға, йәш әсәләрҙе яҡлауға йүнәлтелгән. Был йәһәттән совет ағзалары ҡатын-ҡыҙҙар консультацияһының бер нисә кабинетын төҙөкләндереү буйынса эш башланы. Проект март айында «Мис әсәй» тигән матур сара менән йомғаҡланасаҡ. Ошоноң менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау булығыҙ.